Gökçe Hatun'a bak hele. Kaçacak yerin yok Gökçe. Derdim seninle değil. Ataşlı olanı isterim. Al gülüm ver gülüm. Birbirimizi üzmeyelim.
Yiğit Alp devleti için, Turgut kardeşimiz için yapmış demek ha beyim? Yiğit Alp adı gibi yiğit bir Alp'miş. Halime Sultan'ın da senin de yüzünü kara çıkarmadı beyim. Yiğit üzerine düşeni yaptı. Gayrı sıra bizdedir. Ne vakit yola çıkacağız beyim? Eyvallah beyim. Bir an evvel Yiğit Alp'ı da Turgut kardeşimizi de alıp gelelim. Tek başına gitmemi isterler. Yalnız başıma gideceğim. Oyunun kaidelerine uymak gerek. Beyim, isyancıların arasına tek başına gitmekten bahsedersin. Hem Noyan da oradadır beyim. Belli ki seni bekliyor. Beyim bizi öldür. Ama yalnız gideceği deme.